heavy clouds dissipating. What's it really worth up in the end? Ooh, 'cause we don't know what to do. Just trying to make it through. It's the same for me and you. Ooh, and it don't matter if it rains. We keep doing our thing. Yeah, so let's have fun. On midnight, sleepovers and pillow fights, taking pictures on our Polaroids. The day is young and so are we. We're giving life to live it free, and it's the way it's supposed to be. Is the focus? Is the focus? Because I can't see. Yeah. Oh, okay. Ég held að buxna mín að segja allan bíl. Oh my god, það ennþá svona mikill vindur. Bíl ekkar. Það hvíta jakkan, blá buxunar og bleikabólin. Til ég að. Það var svo kallt. Herru, ég ætla að kæða mig. Hvað gerir maður? So let's take this off and get you prepared for this. Okay, that's like a kicking, so that's a ganga. Hvernig, hann? Það Ég ætla að láta hann bara hér, þannig þegar mamma kemur heim og sest á hann, dettur hann að skilja, það ógeðslega fyndið. Allavega, Já, ég ætlaði að gera búst, en avokadóið er ógeðslegt. Þau borðuðu víst banana sem ég kefti fyrir það. Foreldrar, það er varalitinn sem er með rosalega þurr. Blandaði tveimur þannig, ég veit ekki alveg hvor það er. Sjáðu það, hún er alveg bara... Hvað er klukkan? Já, ég ætlaði að vera lögast það í bæinn núna. Það ég opna einhver snökk frá okkur hann. Æ, er þetta krem og hvar fæst þetta? Eru bómullar... Jesus Kristur almáttur. Já, þannig að ég ætla bara að pompa í bæinn og kannski koma við á te og kaffi og koma morgunum þar. Í dag verður góður dagur! Ok, leið mér að segja það. Ég sest að fara núna í vinnuna og ég ætla taka þá með. Og svo í kringum hádegi þá hitti ég Lindu sjöfum, besta vinkonu mína. Og það með henni eitthvað að stússas. En það sem hún veit ekki er að við, alla nánustu vinkonunum hennar, erum búin að... Sorry, ég erum þá kvefið. Erum búin að plana óvissuferð fyrir hana í dag. Útið að hún er að flytta til Barcelona. Okkur langar að koma alltaf saman og bara drekka bjór og bara gera fullt af skemmtilegum hlutum og eitthvað. Það verður ógeðslega gaman. Ég var bara að letsa að komið þið með mér. Heyrðu, fókus. Jæja! We are on the road to Reykjavík City! Ég er búin að ákveða, ég ætla kannski bara að bíða með morgumat og búin að bara hátægismat. I know that's not good, ég bara nenn ekki að eyða svona 20 skall í dag. Þú veist, hver veit, kannski er ég bara frá djamminu svo. Skoðan hvað er í radio, ég er með svona FM-sendi og hann hætti bara að virka. Símandi mínir tak ekki við honum. En allir aðrir gera það, sem er ókvist af pörandi. Ég veit að þú settur fyrir þinn lífstil og þú ert að fóta mínur og... Hello! Where all the magic happens. Já, hún er vettin væg. Ég elsku hvernig hlutur segir alltaf FM. FM. Say I like you.
fucking like that. I better believe it when I tell you. Hi, Gunnar. Góðan daginn. Svona. Nei, hvað er það? Það er a healthy option. Hann vil ekki borða það. Ég búin að borða heilan svona skil. Þetta er alveg fólkið. Þetta er fólkið gott. Ég bara tími ekki að borða þrjá svona. I said, I like it like that. But I believe it when I tell you. You're such a fucking hoe. Oh, all of that. Eru þið búin að heyra beef þegar mell M&M og Machine Gun Kelly eða? Nei. Hlusta að það. Mest ég búin að exalt. Já, þetta er snettiskjál. Vírus. Hættu. Mér alveg sama hvað þér finnst, finnst, finnst. Eins og Patrick Jamie getur fokkin minnst, minnst, minnst. Mér alveg sama. Mér sem sett að beða til lindsum. Just keep breathing and breathing and breathing and breathing. Thumbnail. Yeah, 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 yeah. I'm DDB. Yeah, you know that I need your love. Yeah, energy. Í dag erum við að fara að stússast. Ég er fyrir ammæli á morgun. Ég er fyrir að kaupa ammæliskjöf. Eitthvað ástfinn fyrir ammæli. Gæl! Það sá bara til bílinn, mann. Já, erum fyrir að kaupa ammæliskjöf. Ég erum fyrir að kaupa eitthvað outfit. Þetta er seint jammið mitt á Íslandi. Og síðan við vorum að borða. Á Flatey. Já, ég gleymd að vlogga það. Ætlum bara ríkið. Kaupa bús. Já. Sleika tussur. Já. Sonja búin að tala með sleika tussur í allan dag. Já, við ætlum alltaf að kíkja alltaf bara inn í Kringluna. Þannig að já. Hvað gerir maður svo? Síðan bara sleikum við á þessu og... Bara klikkar þú veist. Herja, ok, sjáumst eftir. Sko, það er svo mikið að þeirra að gera mikið að reyka. Þeirum að fara að fara. Millie og Dísi er að nilla sig. Millie og Dísi er að nilla sig. Hún er sko, takk að kamera. Oh my god, þér er alveg hún ekki. Ekki fundið. Það er líka bara slúða eftir. Jó. Ég finn bara axli svo ógislega líkt eftir mig. Ég bara ok, við ætlum að hlaupa hérna inn og svo bara. Við erum búin að bíða hérna. En það var árekstur. Ég vil það að fara að drulla í trén, ég sko að fucking day. Og allir starf sem ég gæði að kúka. Og það kom gefið í slef. Þannig að það sko voru föst í sér í brekku. Hérna hjá Kringlunni í svona einhvern tíma. Við heldum það var strætó! What? Það var strætó árekstur. Oh my god, hinn bíllinn er rústur. Við erum sem þetta að fara heim til Lindu svo ég get drulla á sprækja hana hljómsætið. Ok, ok, til þess að gera langur sem stutta. Við drifum okkur úr Kringlunni svo að hún geti fara að kúka. En svo vorum við bara, heldum við að við vorum pickfastar einhvers þar í einhverju brekku. En hún leysist það af um leið og við byrjum að taka upp. Það stendur tempón, hashtag tempón á þessum bíl. Lamborghini, þú döstar. Linda, má ég geyma áfengið mitt í ísköpnum hérna? Já. Linda, má hann kúka í mig þar? Ég veit það ekki. Vloggið heitir Kúkað á mig í Kringlunni. Smá clickbait hérna. Hann reyndi við maður tindir, fun fact. Ó, hvað þetta er eftir, ég búin að zooma alltaf mikið. Ó, vloggari landsinn, sko. Nei, og bara, já, þú veist, ítti strax. Oh my god!